Buenas tardes a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy les traigo una deliciosa receta que es un caldo de pollo. Eh, como siempre, las, eh, los ingredientes y sus cantidades los voy a dejar en la descripción del video. Entonces, aquí en la olla de cocimiento lento tengo un pollo entero, un pollo pequeño, tres papas. Eh, y no le voy a agregar nada más, aproximadamente un litro y medio de, de agua. Que voy a estar revisando conforme el pollo se vaya cociendo. Entonces, eh, valga la redundancia, esto lo voy a cocer y cuando esté listo, pues eh, regresamos eh, y continuamos con la receta. Continuando con la receta, eh, ya el pollo ya está cocido con las papas y ya lo trasladé a la estufa. Entonces eh, ahorita voy a calentar un poco, voy a retirar el, el pollo, porque no lo vamos a comer así, eh, así cocido. Y te, la idea es hacer unas tostadas con la carne del pollo, eh, una salsa deliciosa verde y crema. Entonces eh, voy a retirar el pollo y sigo con la receta. Seguimos con la receta, entonces aquí ya retiré el pollo y agregué las verduras. Todo esto va a estar en la descripción del video, las, los ingredientes y cantidades. A mí me gusta agregarle muchas verduritas para que le dé sabor, entonces ahorita voy a dejar que hierva y ya les hago la, el resultado final. Bueno, ya está listo el caldito. Eh, agregué especies, verifiqué el sazón y está delicioso. Entonces aquí tengo ya el pollo. Eh, voy a dejar que se seque un poquito y como les dije, con unas tostadas. Salsa verde, queso y crema. Entonces eh, es realmente una comida muy sana y barata realmente. Entonces eh, eso es todo. Que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias. Y si Él lo permite, les traeré nuevo contenido más adelante. Hasta luego.